We got the ocean view. Guarantee Lantenique. A lot of fish. This looks like Kona. So I'm on my way to pick up my car. This is the first time I'm using this Turo service. It's a app where you can download it to your cell phone. So I'm following the location of the car right now. It should be further ahead. I want to pick it up and then car. There's a map where I'm following. Yeah, I'm following the map, and it's supposed to be a dark. The car is supposed to be dark color. I assume the, Jesus. I'll be going in. Oh man. Kom Leum God fuhlwactlacna, muhtahlacna. Pahluh nuh ke na akihlen luhngse lom nuh sesr kais sie. Karihngihnyuck lom kom ahkinsewowoye kuht ke moul lasr kais sie. In ohiyac lasr, in tuhkweni lasr ke ao se inge. Kuht puhlakihn Nguhn lom moklac. Lwelah Nguhn lom in oakiyac nuh sesr in wi kuht, tuh misac lom in oasr yohrohsr, nuh ke kuht ahkolah ahksahfye wi lasr ke ma kunacsr in kuh in sie sin sie yurin sucu, kom kuh. Lwelah Nguhn lom in wi kuht ke ahkolah lasr, nuh ke kuht ac pa moklwelah pac ma nuh se inge in kuh in tuliyac nuh ke lopwucng. God Pahpah tuhmasr, ahkinsewowoye nuh kwewa suc oasr ke pacl se inge, ac lwelah kuht in kuh in etuh tuh pwacyena kom pa Leum God lasr. Kuht kuloh ke kahs, ac lwelah Nguhn lom in kuh in ahkkweye, ahkenganye, ac oakiyac lahlmwetmwet nuh faclos suc ma puhlakihn kahsruh lalos ke pacl se inge. mwe kuloh yohk lasr kuht in kuh in akihlen kom, ac siyuck ma inge nuh kwewa ke inen Wen nuhtum Jisus Kraist, Leum, Mwet Lahngo lasr. Amen. Kuht in kuh 35, fuhs 1. Kuloh ma luhlahp, pa inge ahko lasr uh, kuloh ke luti inmahsrlowos in kuh in oraclah ohiyac ma fal lasr ke sie sin sie lasr. Pacl uh, kuht kuloh ma luhlahp in sucu. Sa na pwacye kuht oruh nga pahtlac inge. Nga siyuck tah suhpwacma address, oruh pa kuht. Tamuhlwel Suwela nga orwaclah. So, pacl se inge kuht in sel nuh ke eulogy, ma oasr ahkoeyuck tari, in tuwaik kuh na kuht in. Once again, welcome to Singapore. Ma se met nga pastor ma, wi sang kuloh alu ah, kuloh ke moul wo lasr, kuht kuh in ohsun, kuht kuh in ahkfahsrye finsrak luhn sucu nuh ke pacl se inge. Nga luhngse pac extend welcome nuh sin mwet nuh kwewa ma oasr in pacl se inge. Nga luhngse fahk kuloh ma luhlahp nuh suwos. Kuht lohng lutlut tuyak se Pastor Edwin tari, oasr pacl luhn ma nuh kwewa, sie pac lah pa sikyak se inge. Ahkpacna misac. Oruh ke misac uh, ac oasr ahsor. Ac se ma ahsor uh oasr, yohk muhsahlah nuh insiyacsr, yohk na kanlah, na oruh nga ke orekmakihn Sam 34, fuhs 18. Sam sie se mi fahk muh sokwack. In paraphrase na fuhs se ingacn. Ac oasr muhsahlah nuh insiyac, tuhsruhktuh kuht fin suk God, na El ac wi kuht, El ac fototo na yohrohsr in kahsrwe kuht ke nuhnak toasr luhn insiyac, nuhnak ahsor luhn insiyac. Na ma sin sucu, nahtuhl pac tuktuman yohk, finne lihk wiyacl pahpah Moses, kuh tuhlihk nahtuhl, Sucu kuhpahsr, na kawuck nuh kwewa ma oasr ke kuhpahsr luhn mas mihsenge. Kuht akihlen lah time el limited sruhmuhn sesr, nga srihke kampare in fototo fahk luhk uh. Ke tuh siyuck sikyak, nga oruh sramsram se inge ah, nga tahfuh luo, srihpac uh pa, Pahpah Moses, nga el matwac se. Na oruh moul luhk el, kuht tuhkweni kapwack. Na oruh memories nga esam luhk el uh, memories na koluk. Nga kampare in oasr ma nga sokwack kac, ngan kuh in ahkfalyelah sramsram se inge. Pahpah Moses el isuslac April 13, 1965. Na nga fahk tuhkuh ke June ke yac se pacna. Na oruh kuht tuh birth year mate, kuh classmate ke Lake. 1971, kuht tuhkweni som muhtwacwacack itip lasr ke elementary school. Kuht kapkapwack we, kuht kapkapwack we, arlac puhs ma etweyuck kac. Sihmlac ke birth certificate lal ah muh Moses Asu Pale. Tuhsruhktuh in kain moul lal, un lutlut lal uh, kuht pahnglol Moses Arol. Na pa inge ine se ma etweyuck kac uh. Srihpac an pa ke el mahtuhyak, nge kuht lal ah, nge kuht in liye ke utwe na pahpah Arol ah, na oruh kuht pahngon Moses Arol, oasr pac srihpac sahyac tuh nga tiac share ma, mweyen srihpac koluk pa inge. Ke lutlut luhk el, kuh ke lutlut elementary, pacl uh, puhs ma etweyuck kac, sie ma etweyuck kac pa el fokoko. El arlac fokoko. Na oruh in kain pacna nga tu tohkoh. Na tu me nga tu tok. Liki na mwe yac el pa na mwe na. Na oruh nga safe ke mwe se ingacn. El class 1 nuh ke 6 ma, el wi pac moi. El sie in sislah class lasr ah. El Boaz, mas Boaz ma, Arkilas, Dusty ma, pa ingacn sie in sislah ke yac se ah. Na wo inge, tuh wi usahk luo kapa. Na, nga tiac esamlah yac, kuht class ekahsr, 56. Sisacn mura, kahs mura se orek Malem. Solah orek ne, Moses Arol el sensu, Dwight Fridolin el kapa lal. Na oruh ke lwen sac, nga kuh in moi luhk el, nga sahngweng sel, el sensu, nga kapa, pacl nuh kwewa nga srihke in kahsruh tohkoh. Nga eis ilyak uh, fohlohk sihk, miyuck ke lwen sac. Na nuh ke pacl se ma round luo ah, siklac, nga ullac ke kahsruh tohkoh uh, nga tari kuhnaoslah ma sahp ah, som ukwe ito ke muhla sac. Mweyen ke sensu ah, kuht ahkluo tolu. Nga som aluhlah ke round luo ah, tiac kuht ito ke full, ke puhla lasr ah. Pa inge kuhtuh ma wo nga kuh in esam ke lutlut lasr elementary ah. Kuht sahflah ke 1979, koluk ohiyac, nga tiacna srui speech ah, kuht graduate muhkwena. Na, graduate lac ke elementary, nga liki tuh Garrett, tuh lahlmwetmwet liki uh. Test na Xavier, batch ma ituck ke pacl sac, tiac nga fail, nga tiacna wi passlah batch. Na el som nuh batch, high school wi ahkosr, el fohlohk, kuht sruhmuhn batch, el orwaclah yorek ma. Pa classmate lal batch ah. Na el som nuh batch ahkosr, oruh nga nihkihn history lal ke batch ah. El som nuh batch tuhkuh, arulacna oasr srihpac lutlut se lal ah, el tuhkuh tiac government Kosrae enenuh mwet in orekma. Na oruh el high school na sahflah, el tuhkuh employee luhn government Kosrae. Kuht srackna student, sukok orekma. Orekma ke extension luhn Kosrae ah, nga nuh kwewa Moses el weluhl orekma ke luhn pacl se ingacn, wi brother se lal Masap Andrews pac, wi boss luhk ah, Pahpah Fridolin, pa ingacn crew lal Pahpah Fridolin ke era luhn agriculture ah. Orekma pa, orekma extension pahtpacna, oruh luhn pacl se ingacn, Nga etuh lah longeyuclac. Fin oasr ma nga enenuh, nga suk kuht. Tuh pacl se ma agriculture ingacn, ma koluk muhkwena pa kuht sikyak ke plwacn pacl se ingacn. Mweyen oasr mani lal, oruh ngan ukwacl na ukwacl. El pa moul lasr uh. Nga uloh ingacn. Pastor pacl el kuht witness pac ma ingacn, el liye kuht sakrek met ingacn. Ke tari, el uliyak ke muhta Kosrae, sislah koluk, nga fohlohk nuh kuhtuh srihk. Luhn pacl se ingacn, ninac kiyuhk ah misac, fahk nuh ke misac. Nga muhta ke service fohlohk nuh Kosrae. Tiac, nga tuhkuh wi tata ma se, muhtuhn Saik. Muhtuhn Saik, tutacng ekuh ma, eltahl sruok in muhta ye mos muhtuhn Saik ah. Muhta kuht nuh in lake ah, nga pahng muhta liye kot fuhlwact ma. Na pa 2001, fohk na lah met kuht liye lake ah. Nga excuse-ye nuh sin sucu ma oasr ingena fin tuh ma sislah mwe ear nuh sum, excuse-ye pacl se ingacn. Pa ingacn, nga nihkihn na ma ingacn, pa 2001 fohklac. Na fohlohk nuh ke pacl se ingacn. El tuhkuh liki acn Kosrae, weluhl ma David Ioannis, the company, tuhkuh nuh Maui, nga nihkihn na orekma kuh meac el owe, tari na som nuh Hilo, pahtuh na muhta lal Hilo, sahflah na pa el tuhkuh nuh Kona, tiac stocking se inge. Tuh Kona paht. Na sie event ma yohk ke moul lal, pa ekuhllah kawuck se lal. September 11, 2001. Lwen na special se pa ingacn. Pa ingacn lwen se ma nga konwacack lah meac el muhta fahsr ye muhtuhn Saik ah. Tuh kuht ne ah. Nga pahngon kot fuhlwact, kais sie pa muhta liye uh, el muhta liye ninac tuh. Na oruh pa sikyak ke yac se ingacn. Na sahp, wosasuc bin Laden el target-i Waikoloa Hotel, tuh pa list kahs na lah tari tui New York, Washington DC ma. Fin pa inge se ma kuht tuhkuh waituh, 9/11, sie lwen ma the national sin America yohk, in facluh pacna. Oasr pacl luhn ma nuh kwewa, oacna kuht koluk, kahsruh moul lal, el moul in mwet fuhsr, kalmac ke yac 2023, pa ingacn sie pacl ma eklac moul lal. Tilac mwet koluk, eklac moul, el pawilac, pa kahsruh nuh ke pacl se inge. Ke moul lal Pahpah Moses, el yac 69. Akkan ke yac 61. Loes pacna moul lal, siyuck lah muhta in kuh in paht kuhtuh, na fahk uh, pahng luhn God fin tuhkuh, wacngihn ma kuht kuh in fahk kac. Wacngihn ma sucu kuh in fahk kac, kuht akihlen muhkwena lah pa ingacn pahng uh, ahkfuhlwactye, ac kampare ke moul lasr uh. Pa inge ma nga esam, kuh in puhs, kuh in loes, na oacna nga fahk ah, srihpac pacl uh, wacngihn fin loes, tiac ma koluk ma sang tahfwelah, luhmahlah. Kuht ingena oasr ke acknowledgement, Alex, nuh kwewa ma oasr ke pacl se inge. Nga nuh ke ahkkahlwemye ke muhtwacwacack, time lasr arulacna tight na pwacye, in fin ekihn mwet se ma Alex in sramsram, na tuhkuh nuh met uh, in kuh in ahkfahsrye, in kuh in expedite ma kuht uh. So sramsram se met inge nga sang se Pahpah Kilaf, in Alex in Pahpah Kilaf. Kuloh sin God ma se inge, ke moul lasr kwewa, in lwelah kuht kuh in tuhkweni kiyacl nuh ke pacl se inge. Oops, sorry. Sramsram luhk uh tiac loes, sramsram fototo, na yen sramsram luhk uh som nuh ke sramsram in kuloh. Tuhsruhk met liki, nga ke eis pacl se inge in akihlen mwet soko lasr, mwet luhn church, tarilacna nuh suwos pacl nuh kwewa. Nga ke akihlen, fahk pac kuloh nuh sin pahpah ma oasr ingena, nga engan ke liye kowos ke toeni lasr inge ahkkweye kuht. Oruh na muhnahs, esam, kuht luhngse liye komtacl pacl nuh kwewa. Sucu an, kuloh ke kuht apsap luhkweni orwaclah ma in luhk tiacna oruh mihsenge. Kwewana sucu ekahsr inge. Nuh suwos kwewa nga liye ke fundraising, orekma ke mas luhn pahngmo uh. Nga liye mwet Utwe, mwet Tafunsak, mwet Lelu, Malem, Utwe. Arulacna nga insewowo ke liyeyuck. Mweyen oacna nga fahk ke sie sramsram luhk ah, kuht nohfohn ac muh sun kain ma inge, enenuh kahsruh luhn mwet. Oruh komtacl kuloh ma luhlahp ke tuhkuh kahsruh kuht ke mukwikwi. Pwacye kain pacl se inge, pahpah muh kangtuh. Kuh ke mukwikwi luhn palik pacl nuh kwewa, el pa pahpah se tuhmasr lal fin acn Kona. Oruh sramsram nuh kwewa muhta ituckyang sel el ahkfahsrye. Na pa el wacngihnlac, pwacnwacng nga tuh tun se inge. Oruh sramsram se inge. Oacna nga fahk ke sramsram se luhk ke kapihn mahlwem tari ah. Pwacye lah kuht etuh moul lasr uh. Nga liye video se Oahu. Pahpah muh el arlac ngalkihn palik. Nga liye el tuyak wi mas, wacrack luhman forokilyac ma. Oruh nga muh el fokoko na. Na tiac paht, nga muh el lwen tolu na ahkosr ma tuhkuh, Mills el pahngonyuc, pahpah ma tuh nga luti. Pahpah lal ma lana, minit na tolu na oruk Captain Cook ma, nga muhta etuh ma. Nga liye muhtwacta oruh. Oruh nga lut ke ma nga auli lah nga nihkihn nga finsrak ma ngan falyang som solol. Oruh nga tuh solol pahpah el wacngihnlac. Arlac puhs ma ke sruhmuhn kacl pahpah. Tuh tari ke srihpen pacl uh, ma sramsram luhk uh tari pacl na sa. Tuhsruhk met liki, nga ke aolah sucu uh in taltal. Sislah koluk ke ohiyac se luo lumfoko ma kuht orwaclah tuh ke Paul, na muhlahn sesr, sislah koluk ke hospitality lasr uh tuh fal ke expectations lom kuh ma upac tuh pa nuh ke kain pacl se. Ac pa ingacn sramsram luhk uh, sifilpacna kalweni in fahk kuloh ma luhlahp ke ma nuh kwewa tarilacna. Kuloh ma luhlahp. Deacon Love. Sramsram se luo som nuh sin auliyacn sucu Peter, kaios, kuh fin oasr nuh kwewa na muhnahs. Kuloh ma luhlahp. Kom kuh in tu na se. Fin pwacye pacl uh utuckuh luhk ngan tauteng nuh Peter. Ngan sang kuloh ma luhlahp nuh sin God ke moul luhk, moul lasr nuh kwewa suc toeni ke acn se inge. Sramsram luhk uh, nga tari som nuh ke puhsren kuloh, ac puhsren taltal lasr, sucu lasr uh nuh sin sucu lal Moses, kuh sucu Pali, kuh wi sucu Malem an. Kowos suc ma fwack tari uh, ac puhsren taltal lasr nuh suwos ke kuhtuh piacn tuhkuh lal tari pacna yuruwos nuh mihsenge. Ma tuhkuh ma el orwaclah, tiacna sun ke lowos uh, pahyowos, sramsram lal, ohiyac lal. Nga siyuck nuhnak muhnahs suwos kowos in nuhnak muhnahs suhlahlah ke ma ingacn kwewa wi kuht yang. Wi puhsren kuloh lasr ke ma nuh kwewa kowos oruh wo nuh sel, luhlahlfongi muh wo nuh sel yurin kuht. Oruh nga ngihsre kuloh ma luhlahp nuh suwos pac ke ma se inge. Arlac puhs ma kuh in fahk pac kacl Moses nuh ke toeni luhk el uh tuh tari fahk, nga fahk tok. Wacngihn srihpac ngan fahk ke pacl se inge ke tari ma nuh kwewa. Oasr ngan list sramsram luhk uh. Pacna ma nga ke fahk uh pa kuloh ma luhlahp nuh suwos nuh kwewa. Ac tuhlac kuhtlac nuh suwos ke ma nuh kwewa. Kuloh ma luhlahp. Kuloh ma luhlahp. Nga sang pacl nuh sel Tikin Albert in aol in luhn Aluka Netflix uh. Kuloh program. Kuh ma se met nga tari wi kowos pacna ke fahk ke kuloh, sruhk kuht in kaksakihn God ke moul lasr. Kuht nuh kwewa. Oacna kowos akihlen ke pacl lasr uh, nuh ke program uh, nga finsrak fin ma ngan kuh in srihke pac in ahkfototoye ke enenuh. Tuhsruhk nga oraclah puhsren kuloh, pa fahsr met uh. Sramsram uh nga luhlahlfongi muh ke issue pa coordinate ma se inge el pahngonyuc ngan srihke oraclah sramsram se nga lohkihn nga tari srihpac aokiyac, srihpac an pa nga pahngon na muh mwet na po. Pa ngat kuh in arulacna mwet na puhkantwen pa, mwet pacna fal ke na ahkfuhlwactye. Tuh ma nga sifilpac fahk ke an nga finsrak in ngan kuh in aol sucu, pa arlac oasr pac mwet kuh in aol tuhsruhk ke nga sruht kuh in ahkfuhlwact ke kuhiyuck. Kuht na nga luhlahlfongi muh kaios itacl tahfwelah tuh tari nga sifilpacna kalweni. Nga tari sram ke in fahk kuloh ma luhlahp nuh sin sucu lal mas uh ke karihngihnyuck ma elos oruh nuh sel tuh el pac ke puhlan pacl se inge, el eis monglac lal. Kuht nihkihn lah meac oasr ohiyac ma el fah oruh na wi kowos lah kac, kuh fuhkah, tuhsruhk kuht ac taltal na ke kais sie fahk. Tuhsruhk in wi kuloh, kuloh ma luhlahp ke ohiyac nuh kwewa kowos karihngihn. Pwacnwacng pwacye, srihpac yohk nga sifil fahk, tuhsruhk nga luhlahlfongi muh finsrak uh pa kowos in nuhnak muhnahs nuh sesr, nuhnak muhnahs sel tuh el pac ke nihkihn lal, pwacnwacng in tiac fahsr fal nuh ke ma kowos kuht ac taltal kac. Oacna nga fahk uh, puhs ma kuht enenuh kuht in sruhmuhn, tuhsruhk ngan finsrak ngan kuh in aol sucu se wiyacsr sahyac ma oasr pac, sucu Netlu. Pa inge sramsram ma kuht ac kuh in aolah in orani fahk kuloh ma luhlahp ke nuh sin mwet nuh kwewa, ip luhn alu ah, kuht enenuh in ahkfuhlwactye pac ke elos kahsruh kuht pacl nuh kwewa, kahsruh yohk ma elos oruh. Finne sucu, mwet se ma wi pac in kahsruh, wi lah ke pacl se ma Moses eis. Pwacnwacng pa inge sramsram uh, finsrak ma in kuh in aolah kwewa sucu. Nga akihlen pac kahsruh luhn company se ma kahsruh kuht ke mukwilac se inge. Nga luhlahlfongi muh elos oasr in kuh luhn elos lohng. Once again, thanks to the Ballard Family Mortuary for your continued and utmost guide families, especially us in Kona, our community, for the past, I would say, 20 years ago, for your continued support to us during this time of need. Once again, thanks to the staffing and all that facility as well. Thank you very much. Sramsram se som nuh sin sucu Malem finne oasr sramsram ke kahs ma luhn kom oasr nuh kacl. Kuloh ma luhlahp. Nga ollah ip luhn sucu Malem ke pastor ma luhn el wacngihn uh. Nga se met ngan sifilpac fahk kuloh ma luhlahp nuh sin God, kaksakihn God ke kuht kuh in akihlen ma kuht sucu uh plwacni finsrak nuh kac uh pa sikyak inge. Kuht fototoyang ke in ahksahfyelah ma nuh kwewa. Tuhkuh luhn kais sie nuh kwewa ngan sifilpac fahk kuloh ma luhlahp nuh suwos ke oasr lowos an. Pahng luhn God, akwuck lal, wo, srihpac lal nuh ke pahng lal uh. Wo pacl nuh kwewa, kuht kuh in akihlen side se ma wo pac. Kuht fin lihksreni akihkuhti kuht in liye ma inge, oacna ke pastor Moses el fahk ah. Pahng lal uh pwacye, pahng lal uh suwohs. Pa sikyak mihsenge inge, pa sikyak nuh sesr uh, nuh sin pahpah se wiyacsr inge. Kuht lahlmwetmwet sucu uh in esam ke akwuck luhn God. Na ma se inge tuhkuh sun ke kais sie nuh kwewa. Kuh lasr fin facluh se inge wacngihn sie kuh in tulohkihnyac kowos ke kuhnlah ma God El akiyac, inge ma sikyak nuh sesr kais sie. Kuht respect ma inge luhlahp. Nga na ollah sucu uh pac, yohk in fahk luhk uh kuloh ma luhlahp nuh sin mwet nuh kwewa. Nga akihlen lah puhs mwet tuhkuh ke acn loes pac, sahyacn mwet muhta Kona inge. Kuloh ke komtacl ahkmwesahsye komtacl. Kuh in tuhkuh ke acn loes me, nga akihlen mwet kawuck lasr tuhkuh mainland pac inge, nga tuhfahna liye pac. Kuloh ke pacl wowo lowos kowos ahkmwesahsyelah nuh sin sucu. Kalweni in tuhkuh wi pac show last respect nuh sin pahpah se wiyacsr. Muhtwacwacack mukwikwi inge kuht liye nuhnak wowo. Ke sikyak ah kuht liye nuhnak wowo, akihlen nuhnak wowo, kuht lohng sramsram wowo, kuht liye mukwikwi na wowo. Ma inge nuh kwewa pa oruh kuh in sikyak. Plwacn luhn sucu uh, finsrak luhn sucu uh, kuh in sikyak sun sahflah. Sramsram uh Exodus, nga luhlahlfongi lah sramsram orekma tari ke ahkkahlwemye lah lost time uh ahkolah ngan fahk. Tuhsruhk pwacye kuloh ma luhlahp nuh sin mwet nuh kwewa ke oasr lowos an in tuhkuh wi pac akihlen lwen se inge. Nuh sin pac use sin mwet nuh kwewa, nuhnak muhnahs, wi kuht, kuht tuhkweni som ahksahfyelah tuhkweni lasr uh. Ke acn se ma sucu uh in tuhkahkuhnlah prais se, suk se, kof se, akwuck ah, kuht ngihsre nuh kwewa in tari na wi se inge fahlac eis ma in kahsruh. I do acknowledge our brothers and sisters who do not speak our language. The family announced that there will be some refreshments served shortly after the service. So we, the family, ask that you stick around, get to know each other. I'm pretty sure you will run into somebody you know from somewhere. Pa ingacn fahk fototo luhn ip luhn kahsruh, ac sifilpac aollah kuhpahsr nuh kwewa ke lwen se inge, fahk kuloh ma luhlahp. Pacl uh kuht ac som nuh ke viewing. Ahksahf kuht fah sahp sramsram sefanna pa lula. So nuh ke kuht fahk ke muhtwacwacack uh, nga oacna start ah. Fin kom etuh nuh ke pahng nuh ke class kuht an srihke in tiac tulohkihn petsac. Sahp pay respect lom ingena respectfully. Pa inge oasr luhn sucu, tiac sifilpac kalweni fahk ke pacl se inge. Pacl ac ke nuh ke viewing. Tukun viewing uh cut off time lasr kuht srihke nuh ke 11:30. Kuht in muh kuh in oasr pacl lasr in kahsrwe afi in tiac pahng nuh ke 1 o'clock prayer lasr. So, ma oasr pa inge, kuht ac fuhlwelah sucu an in tuhkuh ke pacl se inge. So, na muhnahs, kowos kuh in tuhkuh fahk lah tuhkuh na met inge nuh ke pacl se inge. Sukohsohk, tuhkuh fahk lah met. So, round lah tuhkuh na mihsenge, kuloh. Na muhnahs kuht akacsruhi ke pacl srihsrihk se na lasr. Tuyak, kom finne luhngse tuhkuh show last respect lom an ke pacl se inge. Na muhnahs tuhkuh nuh met line up. Kuloh ma luhlahp. Happy New Year, Pahpah Tim. Happy New Year. Hello. Tiac mihsenge. Thursday. Settle down, mwet nuh kwewa, mwet nuh kwewa. Tamuhlwel, settle down, kuht in ahksahfyelah program lasr uh. Met oasr liki ma na, oasr tuhkuh nuh met, tuhkuh nuh met, kuht in ahksahfyelah. I'm okay with that. Good, thank you. Praise the Lord, praise the Lord, kuloh ke pacl se inge muhnahs. Srackna sefanna nuh ke program lasr uh. Ac finne pwacye pa, met liki kuht sifilpac in lotwelah. So, nga srihke attention lom nuh ke pacl se inge, muhnahs, kuht mihslac ke pacl se inge in kuh in lohng sramsram se inge, tuhkweni kuht. Met nuh kwewa, muhnahs, liki pacl se inge. Kowos fin tuhtahki inge, lwelah pacl se inge, kuht in ahksahfyelah fahk kuloh ke tuhkweni auliyak nuh kwewa. Fin kuh in ahksahfyelah auliyak nuh kwewa ke pacl se inge. Kuloh ma luhlahp, muhnahs, kuht in srihke mihslac nuh kwewa ke pacl se inge, ke pacl karuh se inge orek uh. Show respect, please. Kuloh ma luhlahp. Well, na fahsr se in sahflah lasr in kaliyac lwen mihsenge uh. Nga wi ma nohfohn na ke muhtwacwacack ke alu ah, fahsr nuh pacl se inge. Kahs se luo, also tuh, muhsah nuh kwewa kuh in ahksahfye program ke ahkfahsrye. Nga pwacye pac, nga engan pac, nga ma kowos etuh lah kowos in ahkfahsrye ke program ma orekma inge. Ke pacl luhn kuh in sihk uh, nga engan pac ngan saut, nga oraclah kuhpek. Ke srihpac luhk, fototo luhk nuh mas uh, nga engan in aolah kwewa sucu ahkosr an kwewa, in oraclah puhsra sefanna ke pacl se inge, in fahk kuloh ma luhlahp nuh kwewa. Oraclah mwet sucu, tiac sucu, ma nuh kwewa. Ke pacl se inge ke ahkoeyac som nuh ke ip ahkluo uh, nga ngihsre in ahkfihsracsrye pac sin sucu kwewana ma ahkfahsrye ke pacl se inge uh. Kuloh ma luhlahp, nga ngihsre oasr lowos ke pacl se inge uh, kowos wi pac, mwet se luo ma tiac wi ne ke oan. Muhnahs, mwe oasr lasr uh pa, kowos wi pac kahsruh mwet se luo ma lain kuh lah oraclah ma nuh kwewa. Na kuloh ma luhlahp, kuloh ma tuhkuh ke muhtwacwacack in fokle mas uh, ke lah sucu ma oraclah ma nuh kwewa. Sang ke mani, ke pwacye ma orekma ke pacl se inge, nga luhngse fahk kuloh. Kuloh ma luhlahp suwos kwewa. Nga muh pa ingacn sramsram luhk in sang kuloh oraclah nohfohn na sramsram. Kuloh suwos kwewa. Kuloh ke pacl uh. Kuloh ma luhlahp. Finne oasr sramsram mwet se na se fahk ma se ke kihtin pacl inge, minit 5 ma. Finne oasr kuht ke pacl se inge, finne oasr tuhlihk nahtuhl mongi ke fahk ma se inge, ke pacl se inge, finne oasr ma se inge. So, pacl ke fahk piac inge, sramsram in kaliyac se pa piac inge, fahk kuloh se inge nuh kwewa, sucu nuh kwewa. Pacl lasr uh pa inge pacl na, na ma kowos lohng announcement se. Oasr finne ma nuh ke kuh in tuhkweni insese oraclah, nuh ke muhtwacwacack ke ma nuh kwewa, nga finsrak in oasr, nga luhlahlfongi in oasr ahkoo tari nuh ke ma nuh kwewa. Fin oasr tuhkuh na Solomon Michio, kuh Mills, nuh ke kuh luhn pacl uh, in kuh in sokwack lah meac enenuh ke pacl se inge ke wi ahkoo ke luhn. So, oacna ke nga fahk ah, pa inge sramsram in kaliyac, pa inge sahflah nuh ke kuh luhn, Show last respect nuh sin mas Moses uh. Pastor Moses Raro. Fin oasr mwet luo ma soenna tuhkuh nuh met uh, pacl ikack nuh ke ahksahfye. Liki Pauli. Fin oasr mwet luhngse fahk ma se, liki, srackna, tari uh, luhngse fahk kuloh ma luhlahp nuh suwos kwewa. Arulacna nuh suwos kwewa, nuh suwos ma tuhkuh, Oakwuck, liye sahflah, arulacna pwacye. Pwacye, sahflah lasr uh pa inge, sifilpac tahfwelah kuloh nuh sin mwet nuh kwewa. Met liki kuht tuhkuh nuh ke Guernsey, kuht lwelah oasr pacl lasr in kahsruh, in kuh in breakdown ke pacl se inge. Sifilpac fahk kuloh nuh sin mwet nuh kwewa ke akacsruhi, oakwuck kuht nuh wi ke lasr ke pacl se inge, wi sucu lal ke sucu. Kuloh ma luhlahp ke pacl luhn, ke sucu ke pacl se inge. God bless mwet nuh kwewa. Nuh sin pallbearers, nuh sin movie pallbearers, tuhkuh nuh met, mokle na muhnahs. Dean, Kom ma, nga tiacna pwacye ke nga pahtlac in tuhkuh ke ma se inge uh. Nga sap talan soko ma address ah. Lal tuh na orwaclah kanim, nga tuhkuh nuh ke ma se inge nga pah, oruh nga sruhnga lah nga tiacna. Wo fahk ke lom. Kuh kuht ac som wi burial ah. Kom tiac orekma seaside. Nga orwaclah, pa na, in Pacific 29 or something. Nga carry nga. Ao, kuht ac wi nuh ke ma, kuht ac wi nuh ke burial ah. Wi ma kuht ac som nuh ke. Una. Fine. Eh? Ao. Nga utyak ke, tuhlihk se, nga se ke on fototo ke walomlah. Thank you. Kuloh. Kuloh. Ao, ao. Kuht som nuh ke fahkfahk ah? Okay. Hey. Oh, kom tahl wi tuhkuh, eh? Oh, pa kuht tuhkuh sin ke. Kahs luhn Aset inge, I wish we meet under better circumstances, eh? I know. Oacna pwacye. Shippy. Look at my feet. Yeah. Kutkut nuh ke kutkut, apet nuh ke apet. Nguhn in fohlohk yurin God se suc. Oh, sorry. Ma se inge na Kosrae, Ati, Oh, wow, yeah. Pa inge. La ye. Oh, kom tiacna sang yohk nuh kac. Kom tiacna sang yohk kac. Oh, nga muh. Oh, wow. Oh, pa ma se nga tuh lain. Oh. Kuloh ke Tosina. Pacl fuhkah? Wona. Kom yac ekahsr ma pacl inge? Yac 62. Na pwacye lah kom fin matwac se inge, nga etuh kom srackna kuh in kahsruh. We, ma ingacn na ma na pacl me. Ac ma fuhkah, oasr ma sahflah mukwikwi, oasr ma orek tukun ma se inge? Sucu an, tari pakpaki, oacna pa inge kuht tari kuht treni, oacna ahksahfye sramsram. Oasr tuhkweni se orek tukun ma se inge. Mwe kahsruh ma. Nga liye, ma zero pakpaki se inge, eh? Zero. Ao, puhkantwen mwet Kosrae in kuh. Pwacye. Kuhtuh, wow. Mwet Kosrae pac pa inge. Puhkantwen mwet Kosrae inge. Wow. Puhkantwen mwet Kosrae pakpak in kuh lah. Arlac, kom ne, loes kuh na kahsruh se lasr tuhkuh yac me se inge, eh? Na pwacye. Nga puri ne ma pakpaklac, eh? Nga esam kuht som nuh lac. Suc ke, fuhkah pakpak orek inge, suc ke pakpaklac, suc pakpaklac orek fuhkah? Wi na suc. Ma na eltahl sulaclah nuh ke ma molo ma. Acn se inge pa fin pwacye esam luhk uh pa luhman kaiyacn molo. Meac inen ma se inge, acn se inge? Afi. Afi. Muhta se Afi. Oacna ngan lohng eltahl fahk ma Ballards, kom, eltahl luhman eltahl pa. Nga muh eltahl pa. Oh, fuhkah moul in nuh ke pakpak fin pa pakpak inge, fuhkah moul, molo luhpah kah molo. Met ke esam luhk uh, muhta ahkosr kuhtuh limekohsr. Kuhtuh pacl inge som, oacna sucu in enenuh alkosr ma. Ingena, ma se inge alkosr ma, eh? Nga muh eltahl other expenses ma. Kom ne arlac fihsracsr na pwacye molo se ingacn. Mweyen fin pa pakpaklac ah nuh Honolulu, eh? Oasr ma sahflah se nga etuh, 18,000. Na ma se lal uh inge el tiacna sun 10, eh? Tiacna sun. Kuh se kuhtuh wona pwacye. Ma se lac inge luhpah sacn pacna. Oasr muh. El, oh, kuh in yohk kuhtuh srihk uh. Pa ingacn kom enenuh in sruhk luhpah se ingacn, eh? Okay. Na mweyen ke etuh luhk uh kom liye fin pa som pakpaki Kosrae, ac fihsracsr liki na in pakpaki Honolulu. Pahpah ma se inge wolah fin yohk na 10,000, eh? Oh. Komtahl fin acn Kona, komtahl oasr fundraise se komtahl oruh, eh? Oacna enenuh, pa oruh kuht muhta kuh in ahkfahsrye lah between. Oh. Fuhkah oruh tiac sucu kuh acn yen uh nohfohn na, eltahl tuhkweni kwewana. Oh. Mwet Kosrae inge pa nga fahk tiac ke sramsram se luhk. Ke na mwet wacluhng, tiac orek mura ma, eh? Tiac orek mura. Oh. Na komtahl oacna in sruhluhn automatic, fin pa oasr mwet se lomtahl wacngihnlac, na komtahl offer nuh seltahl. Na sucu an fin luhngse na komtahl ahkfahsrye. Pa sikyak ke ma se lal uh inge uh. Okay, nga luhman lohng muh 16,000 se oreklac, eh? Wow. Arlac, oasr ma yohkyak, eh? Arlac wo nga mweyen, you know, acn Lae ah, pa pacna ingacn finsrak se. Kuht tiac pac sulaclah suc kuht ac oruh nuh se fin pa ma oasr mwet se wacngihn na kuht offer nuh seltahl fin luhngse na kuht orwaclah. Nga muh ma, pa Georgie el wacngihnlac. Kuht oruh ma se lal inge ke Thursday. Fundraise se lal kuht ac oruh we. Ankihn lah som nuh Kosrae kuh lah pakpaki na we. Oruh nga muh, pa nga mwet Kosrae inge nga muh, kuht arlac tarilac ke kuhlwacng laltahl. Kuht tiac sulaclah lah, oacna ke kom fahk ingacn, kuht tiac sulaclah mwet Tafunsak se, mwet Teluh, mwet Utwe. Pacl se ma sikyak inge kuht oruh oacpacna yac Honolulu. Na oruh nga muh arlac wo na pwacye, fin tiac church, fin tiac tawi ma luhkuhn wacngihn arrangement se inge. Nga nihkihn lah sahp. Arlac wo. Pacl nuh kwewa tuh kahsruh. Wow. Of course, wow. Nwe ke pacna pacl se ma fin pa oasr mwet se wacngihn, eltahl ac pahngon pastor lasr inge, eltahl som nuh ke, som alu lah, pa inge se ma kuht tarilac ke akwuck se ma church se, tawi se oasr ke community se luhn. Oh, wow, that's for sure. Yeah. Nga insese na pwacye ke. Pa oruh wo komtahl tuyak sramsram ke ma orek inge, komtahl acknowledge ma mwet luhn church, mwet luhn etawi. Arulacna nga muh arlac wo. Kuht tuhkuh pac ke ma ke srihpen ma se lal uh inge, nga muh kuloh lah kuht kuh in tuhkuh wi kuhpahsr lasr nuh sumtahl, mwet Tafunsak, sucu luhn Palik pacna pa kuht tuhkuh. Okay, kuloh, kuloh lah nga kom sun. Nga fahk komtahl kuh na wo ma nuh kwewa. Kuloh. Good to see you again. All right, that's for sure. Brenda, si na kuht tuh lohng ah pa yohrohl. Kuht muh tiac, nga lohng, ma nga lohng ke, oacna in muh, wo ma nga lohng. Hi, Petra. Eltahl tosin, eh? Kuloh ma luhlahp. Aini pastor. Ac kom fuhkah, eh? Kuloh ma luhlahp. Kuht pa matwac ke. Kuht pa matwac ke. Kuloh. Lasr facluh. Kuht fah sifil etuh.